Og nú eru þær fréttir að berast að Ísiskir Krembrulé hafi verið valin besta mjólkuvara Norðurlandanna á matvalasýningunni International Food Contest sem haldin var í Herning í Danmörku núna í byrjun október. Alls voru 373 vörur að keppa en þennan eftirsóta titil og stóð Ísiskir með Krembrulé uppi sem sigurvegari. Þessi velun fær okkur heim sanninn það að íslenska skyrið og íslensk matvalaframleiðsla er alveg á pari við það besta sem gerist og er okkur starfsfólki MS til sóma. Og bændurnir okkar eiga heiður skilin bæði fyrir að framleiða úrvalsráefni, mjólkin okkar, og að hafa alltaf stutt í bakið á fyrirtækinu sínu, skýrinu og framþróun þess.